Ale, ale. Asa jero sakit batisé. Eh, sokir, sokir. Wayah wantilan gedéné. Né mula saja. Huh, dongné tapel barong asliné. Uni ané pesu to barong kepus pungset. Tapi luar biasa kreativitas alit-alit duéné patut diacungi jempol. Dija ngalih penari barong améter muh. Ané mabalih unyuk ini. Sing ngenah barong itu. Ini kreativitas. Yén niki alit-alité, Pak. Ané cerik-cerik, ngigel. Mabalih disiplin. Nabuh-menabuh. Ini kabar tuh. Sehat? Kudu memanakan ini. Makelo sing tepuk nyawané itu. Bagus-bagusan lingsir-lingsiran. Astungkara. I Moris bening nih. Tumbén nepuk atlet ul atlet. Atlet voli dadi atlet sumo. Iraga jemput, Swastiastu, singap. Iya nih. Wih, Moris. Adi gede-gede ini. Galungan, Bapak. Nah, sing engkén deh, biar mokoh, yang penting gendut. Itu yang paling penting tuh. Makanya niki suksma ring Ibu Suci, sané sampun ngaturang nilai-nilai celekotong mas, rainé sané mangkin, suksma deh banget. Anggota DPRD Kabupaten Gianyar dari fraksi PDI Perjuangan, nggih, patut. Nah, itu mana, nyén ke bahasa sangi, celekotong mas, aturang itu. Nah, mangkin aturang sesangi niki, pepintonan pengurus LPD, wénten apa dan puja wali, niki dalam rangka bénjang puput wantilan niki, malih jadi tiang. Kan masalah niku. Wénten kanda ané lén kapesuang kayang to. Kayang to kal ngaé satua cupak, I Moris dadi cupak. Langsung begitu. Yang sabar ya, Bos. Tapi seken titiang matur suksma niki ring gumi niki, gumi yang selalu cerah. Di Bali gumi paling cerah niki ya, Bu, Siangan. Gumi yang selalu mendapatkan peluang-peluang bisnis luar biasa kan, tidak pernah kepetengan, selalu Siangan. Wantilan sing ngelah, maan bantuan, walaupun nungkak. Karena ada jalan ketimbang nyumbang jani wantilan tersangka tuduhan. Tuduhan tuh, makanya ada igel-igelan itu juga yang kira ada calonarang di panggung. Oh, surang tuh langsung mekisin bocor. Iya, niki luar biasa nih di Asto niki, weh, dekorasi nih. Persis cara resepsi. Ci cocok nganten sebenarnya. Ini dia kenalkan pemain keyboard titiang niki. Kebetulan niki mara utang jak kurang nih. Kasihan. Bercerai tuh. Oh. Sira uning wénten ning kayu niki barangnya masih bagus kok niki. Malah lecet-lecet bedik muncuk-muncuk. Nah, manggo teman kejep ada memang tiban manggo tuh. Niki tiang perkenalkan namanya Wiwit Setiawan saking Banyuwangi. Niki asli Hindu Banyuwangi asli niki. Banyuwangi semua terus kacang hijau nika mangko. Niki Wiwit Setiawan niki asli Banyuwangi, Desa Tegal Delimo, Kecamatan Pondok Asem, Banyuwangi. Niki adalah anak Mangku Alas Purwo almarhum ini Bapak Suwarso, Suwarso. Nggih, mangkin ngoyong di Bali, saking cenik ngoyong di Bali di Ketewel, masuk di SMKI, mangkin dados pemain keyboard, astungkara sukses. Taat beragama. Taat iki. Trisandya pang pat. Uga Covid pang nem, pesing lagaé to. Asal ngoyong Trisandya to. Debt collector teka Trisandya. Pegawai LPD teka Trisandya, niki rajin Trisandya niki. Nah, kantos mangkin rajin lah karena utangnya, Pak. Tapi dia di samping itu ragane orang yang berbudaya, budaya Jawanya kuat. Mas Wiwit niki ampun ping lima masunat, magetek terus mangkin pinamonnya gitu Mas Wiwit. Eh, apa ngajaran ini ukir-ukir? Ingin tempel-tempelan gitu. Ya, oh, gitu, Bu. Belum, Bu. Si seken, sida kayun dikiring Siangan, menawi wénten jaga ngrereh mantu, syaratnya siki harus siap dadi mangku istri di Alas Purwo. Oke, niki jam 4 jam ngumpul niki pun kalau niki. Tak pedalem sebenarnya, iya pikir-pikir. Hindu Bali, Hindu Jawa memiliki tradisi yang sama, memuja Tuhan Yang Maha Esa, memuja leluhur. Makanya dia berbahagia. Bahagia napi hidup di Bali ini kan aluk sebenarnya. Iraga gaé ruwet. Hidup di Bali gampang. Apa alih? Ada. Makeneh pang sugih Ida Betara Rambut Sedana. Makeneh dadi balian Ida Begawan Wiswakarma sungsung. Oh. Makeneh dadi dagang Ratu Betara Mas Melanting sungsung. Oh, nah luar-luar. Makeneh dadi mangku. Nah, tuh. Nih, yang paling penting, Ida Betara di Beringkit sungsung. Iku dagang kleneng jadi bakal luar biasa di rumah jadi makin buka banjar aja 70, ampun 40 dadi mangku mangkin. Makanya mangkin asal mabakti ya gede, koyo di tukang petis. Ini aku berpikir, mekelo-mekelo bisa apa aja di mangku ini nyak muspo. Karena mangkin iraga niki, niki yang paling penting, apa ke Bali. Nak pang kéngkén bumi Bali nih, ngudiang Bali gaé leluhur pidan, gumanti Bali tetep ajeg ngamong seni, budaya, ama, lan tradisi. Makanya ada bahasa mula kita, nak mula kita, nak mula kita nih pidan. Yén bapané mangku, pekané mangku, kumpiné mangku, cucuné buyuné pasti kena. Garis. Makanya lagi hidup di Bali ini alus-alus sebenarnya. Makanya tidak kurang jangan PKK ini seragam. Seragam. Pemangku becik-becik nggih. PKK seragam. Jumah jalan kurang jangan gitu. Lah baju lemari. Lemari 14 lah kebaya. 14. Jadi mau beli kain beli pitu. Pemangku jumah jangé basané abesik. Tapi cara seragam pramuka coklat. Senin Senin iya, Selasa iya, Rabu iya, Kamis iya, Jumat iya, Purnama iya, Tilem iya, makejang iya. Sabutné misi ventilasi amah dupa. Iku madiang itu. Makanya niki bengong di tiang LPD harus bisa berkembang dengan baik. Kéngkén LPD bisa membangun désa adat iraga sareng sami, gumanti masyarakat iraga sareng sami. Tentu. Ini bareng-bareng madéwa saksi iraga dadi pengurus. Karena apa? Pertanggungjawaban yang paling besar adalah pertanggungjawaban kepercayaan kepada masyarakat dan pertanggungjawaban tugas kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ini berat. Niki harus jaga sareng-sareng. Maka niki menurut tiang sareng sami ring Siangan, dumadak asung ketua nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Puput wantilan niki malih ke Pondok Mas. Mriki malih. Ya, itu gratis. Yén sempet. Mungkin dah yén sempet, sing sempet ya. Gratis, kadang tuh yén ada mayah. Gratis sempet. Yén awak tuh, gitu ya. Ada proyek Meru, gitu lagi. Nah, baru apa sih? Né ci pang ada né ci klontak-klonténg, klontak-klonténg, cang melaskan gong festival. Meci misi gamelan. Né coba né. Hah? Masih pocot sih kamu kita klontak-klonténg di pura klontak. Coba gamelan angklung. Masih pocol. Semar Pegulingan, Semar Pegulingan. Seket niki. Oh, berlanjut, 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 berlanjut. Tes, malu mani tadi ci ngoyong sing lagain aja, Bang. Pasti makan lagi buka tuh. Coba, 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 coba. Oh, misi dong. Coba. Ada di padang itu langsung mati langsung. Ketika melihat ini. Coba, coba, coba. Bandung, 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 Bandung. Calonarang, Calonarang, pakai Calonarang, mana ini? Coba. Coba, coba, coba. Misi apa sih? Cik, Bandung, Bandung. Ci konslet keyboard. Ci jeneng ci konslet. Bandung. Oh. Oh, misi, misi. Coba, coba, mangku, mangku, kelénéng misi. Misi, coba, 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 kasih pocol, makan gaji buta, coba. Om. Oh, misi. Nah, ini caranya kayaknya odalan di pura cangé, ci mau keridian. Niki nak lengkap keyboardnya, tapi lah gedung anggon niki manten, niki perlu dilestarikan. Kenapa nganggon gamelan, gamel, gamel pegangan hidup kita di Bali, metingkah, ngerasa, dan memukul harus dengan rasa yang benar. Niki aja tiang nak pang pemenangnya, niki yang penting-penting, mani yén sing ada hilang Baliné pang sing jani di Bali. Ngaé umah di pekarangan, melantai, tetapi tidak menggunakan arsitektur Bali, niki pang harus jaga sareng-sareng. Di tiang lah nyama i Tompel, di jelaku i Tompel. Bel! Dari mana? Dia? Nomor? Ya. Tinggal cekel bangkau. Nah, sehingga mati kemana? Wah! Mana baosé, eh? Lagi macem-macem. Jangan bengong nepuk dekorasi. Wah. Yé, ngomong gumi Siangan jangan macem-macem, coy. Ini dekorasi doang. Nyén. Yé. Kita wajib. Nyén. Bener, nyén. Puri Marcella Dekorasi. Lah, iya. Ané nuénang barong tuh Gung Dé kemarin. Oh, nenek barong kucing tuh. Nih, mimin banget tuh melahirkan orang. Dan si macam-macam, gumi Siang, gumi Tenget ini, coy. Tenget. Nah, orang sukses-sukses ini, anu cing idang, cing ada rakyat ini, nyén ngranaang. Ya. Atur-aturan dari ini, badan Bu Suci, mantu dari Pak Mawo. Ini ané jadi kamu, ini jadi otaknya ada lagi. Benar yang tidak pernah tua. Apa? Taruna. Ini ada masih banyak sing den antep. Apa? Selat. Ini ada masih banyak Triwangsa. Oh. Terus gitu. Kemudian rusak. Ada banyak ané demen mau pejagoran. Apa? Siladan. Silat. Oh, ada banyak ané sisan lengis. Apa? Roroban. Roban. Roban. Nah, ada masih banyak ané demen ané karakternya lembut. Apa? Budi Tirta. Kalau ini hebat-hebat. Ada masih pengantin yang perangkat. Apa? Nih, Bu. Da ci macem-macem, walaupun wantil sing berangkat, da ci macem-macem, berangkat pindah, pindah sini, dija ci bin ngalih, wantil nih mantan ketua Golkar di Bendé nih. Apa? Aburizal Bakrie. Bakrie. Bakrie King. Batis satu tebak-tebak. Dini ada WC Tenget. Tenget. Misi aksara suci. Apa? Mang. Mang. Mas. Loh. Loh. Aduh, cang ada merero itu ibu-ibu ada ngajak dasar, ya. Masa? Cang begini, ada cang igal kerja retek. Terus, tegak, terus, tegak, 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 terus. Palingan beli pulsa, rame sih kita. Sing kéngkén. Ada misi pesan sponsor. Aduh. Aduh. Ada viral cang maning. Ngigel di Siangan lampuné mati. Lungan ngigel di Siangan lampu mati daripada jumah cing ngigel di Batu Uyap, pragina mati dah. Au. Ini orang ci WC misi aksara. Sing, cang baru nemu ibu-ibu merero itu cang ada cing ngigel rejang renteng. Maksudnya? Kemudian ngigel rejang, aduh, Bapak. Ya, sing kuat. Ini terus, ajak anyar. WC aja bedik. Apa WC bedik dengan jaja liu. Kéné di sisi. Coba inspirasi meja. Coba takon yang maruk kebuka pintu dia udah di tengah, seret, jerakan langsung lungsur. Iya. Ini. Sekayangan yang kecoh. Iya, lagu. Sira né kayun minta dia, eh? Asal mati bin pocang kerauhan seken. Sing kéto, listrik ada sing kuat. Nah, diubah, diubah. Sing ngoyong malu wantil galah di pura bener. Nya Betara ilang. Koknya apa balik? Sing kéto tiba-tiba rauh kéné jaliu. Kok mriki Betara suwung. Malah busai orang ini. Nying lepang kucing ini. Ini cuma ada pesu. Iya, mati di stasiun pesu. Mati di stasiun pesu. Ada beragina nya sing mabayah. Sing mabayah. Lagi sing nanya. Lise mati, lise sing kuat. Sing ora pesu. Sing mana? Iya mati. Iya, depan. Sing pesu. Jangan kau mikir, jangan. Adi, adi ada beragina meripit. Saya masalah meripit. Kenapa listrik mati? Nah, kenapa? Karena Apa kata ci ngomong? Kenapa listrik itu bisa mati? Nah, kenapa? Karena ada aliran. Apa? Karena ada aliran yang terputus. Karena ada aliran. Karena ada aliran. Ané ngomong iya, ané pedih iya. Karena ada aliran. Aliran listrik. Ada aliran yang terputus. Terputus karena tidak kuat. Karena kenapa sampai tidak kuat? Nah, kenapa? Karena memang jalannya lemah. Padahal disiangan. Menumpung nih? Sing dihukum, disiangan. Nah, pesekan ya tiang orin, ya Moris. Ris, yén ci ngalih pragina, ci olas dosan ngalih soké. Hah? Ngomong. Enggak. Enggak nih. Ada aliran yang, ada aliran yang. Waduh, méci jajang frekuensi ini, ci ngomong cang ya mesti. Hei. Banyak. Ya, iya kan bengkos, Lét. Maksudnya apa komplain, ci? Sing dong orang I Moris, cici. Mana kok? Buat melinggih dari jero gedé. Serius? Oh, gedé saja. Udah ketua di jai. Dia yang gedé-gedé tahu aja udah wasit nasional nih, coy. Iya, yang di voli, yo begitu cara bayu, pedok bayu sakah tuh. Macam-macam dong. Kenapa ya bisa pokok itu? Nah, kenapa? Karena setiap hari kita konsumsi bola voli. Ada siapa deh, Ci? Wasit. Kuping curang. Wasit, sing mangsit. Wasit. Wasit tuh mikir meju pesu gedé tuh. Wasit. Wangsit tuh beda ci beli bakso, bisi tuh wangsit. Wangsit. Apa? Sisip. Igal banci. Ci mau pesu nih. Igal banci. Jani mau ditanggulangi oleh jero bendésa. Jero bendésa ini adané Jero Sudana. Su luwih, dana pis. Pis luwih. Iya nih. Pokoknya usah ada di nanti. Ada lari, lari, lari. Oh, oh. Oh. Tes. Oh. Baru ada luwung aja lah. Oh. Oh. Ini kan sound jebol aja. Oh. Oh. Film tadi, ya. Bisa nengil, nengil, siapa ya? Cang mau main lagu cang ingel mari intip sesari. Iya. Mana liak? Oh. Ratna Mali. Bungut, Ci. Hei, kalau lagi. Mana, mana? Oh, berubah jadi nyeni, nyeni, nyeni apa? Bungut, Ci, gedé-gedéan apa? Ah. Ah, munyi dia. Oh, munyi, bit, bedap ya. Cik, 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 cik. Ditu yang di mixer ya. Ah, di mixer. Pamone, pamone. Munyi dia berubah nih, berubah nih. Nyeni ini yang menap, yang menap. Ah, méh Déwa Ratu, Modél liu nak mabalih to. Aja. Nggih, nggih, melinggih, melinggih. Penontonnya dini berkelas ya. Berkelas ini. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas A. Kelas ekonomi. Ekonomi betén. Kelas VIP. Maporsian. Eksekutif. Majujuk. Kelas A. Terus kelas tempo. Eh, inggih. Inggih. Wis, komplit ya. Inggih. Cuman terus enggak. Iya, ramane iya lagu ini. Oi, kene yo. Borin jang ane, payu ke Bandung ci melali race. Payu, payu beli, tapi nung kandesang mobil, malu kadén cang mobil apa, Avanza apa? Apa, apa? Fiat. Aduh, Fiat. Mobil misi kan belakang bak to, bukan tukang ini. Kunang di sakah kéné yo. Sorry ya. Hei, kalau boleh. Oke, pidan nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Awak. Dul, apa dan segegong itu? Dija ci ngalih segegong, mategul batiing. Ini. Ya, menggambar apa tu bungut yang balik ini? Gambar, gambar. Oh, bagian gambar sih. Iya, ijab ucil ya. Kuno aja kena. Ayo, ayo. Gegian, gegian. Ci dengin, ci, ci sok-sok perhatian, ci. Kalau demen. Nah, kalau kéné kondisian Pandawa aja Gianyar lah, coy. Bangga siang adalah bagian daripada Gianyar yang merupakan Kecamatan Bintung. Orte, Kecamatan Gianyar. Kecamatan Gianyar. Kabupaten Suak. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar. Provinsi Bali United. Yang saya tahu bumi siapa bungut. Hati-hati ngomong aja, iya. Jadi gitu. Sedang ada konflik di rumah. Masalah apa nih? Kurang dia kan, ya. Iya, iya. Makanya hati-hati ngomong. Celana ingu, yén sing ulian Morris. Lu ngawag ngomong ya, sensitif tuh, itu nak men. Sing ya men lo. Nih, nak jani zaman begini. Mudah-mudahan ibu-ibu riki pang ten cara kurang dia yang mémén dia nih. Dawa. Ini jero mangku ngundang. Iya, aduh. Jero mangku, arep, Bang. Mau budal, mau budal. Apa budal? Padahal kami dapat budal. Sih, ini. Ya, arep orang sih jero mangku meditasi tuh. Sing jero mangku arep budal mau. Nyediang ke ngayah. Béh, mara ci mangku, ci. Béh, jero mangku misi ci. Dini nah ada ngadegan mangku, ngadegan mangku penataran. Oh, mangku misi adegan ini. Ngadegan ini. Pemilihan. Pemilihan. Pemilihan mangku. Iya, milih. Ini. Iya, milih. Sudah uang gitu. Ngadeg mangku, sudah mau dewa saksi LPD. Ya Jumat, ya Jumat ci nak ngadeg, yang ngadegan mangku, nyén milih mangku. Mangku kan? Hah? Sing deh gitu, nang keturunan. No. Keturunan, kecuali sing ada, mara nang di pura, nyanyang. Berarti sing peteng kan sore-sore berarti ya. Tadi kita nih. Nyanyang. Nedo nang, nedo nang. Oh, bulungan pelinggih artinya. Sing, Betara, nedo nang. Ini maksudnya. Tepuk, tepuk. Apa? Betara. Melengah cida aja mah cida mangkin ada lepa Betara. Di sini cuma kamu Hindu. Iya. Sebenarnya ada awal mah cuma ngomong nih, gumi siang nih orang nang wikan-wikan ini, sing ada lagi ada lepa Betara. Dah aja mah cida mau. Nah, jangan takut juga. Iya. Cida ada lepa Betara. Sing, dah si aja. Sing taén. Sing. Sudah di mangku. Dia jauh dari sudah di mangku. Memang cida ada lepa Betara aja mah baca ilmu. Biasa. Dia cida ada lepa Betara. Tuh, ibi di pura dalem cing ayam hujan tuh. Ih, ngayah, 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 orang-orang ngigal, kan, kan? Begitu engkén, tidak pedesa. Pedesa ada orang, ada sami nunang, niki, satu, ida Betara, teduh. Tepuk. Tuh, hebat diraga di Bali. Hal yang tidak tampak bisa menjadi tampak dari impersonal good menjadi personal good. Itulah Bali. Bisa menjadi personal. Personal good yang tidak diwujudkan menjadi hal yang terwujud. Oh. Makanya ini ngadakan mangku. Oh. Sebenarnya, demonstrasi pengurus LPD. Oh, LPD. Ada LPD. Oh, hebat tadi, oh. Hah? Hebat tadi, oh. Tadi hebat nih. Oh, LPD ada. Iya, LPD ada ini. Oh, sama lah masih ada LPD, tapi kok mampir. Tapi mampir. Mampir lagi. Pengurusnya mampir. Tadi gitu. Bangkrut. Apa nggak ada bangkrut, eh? Ini, apa dane panitia ini gerak cepat. Gerak cepat, ya? Jadi nabung nasabah di mani lah, gerak cepat. Ya, ini sih, ya, di siang LPD sehat. Sehat. Pokoknya, kalau LPD, kenapa LPD itu perlu dikembangkan? Kenapa? Kalau kan ada LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Apa? Lembaga Perkreditan Desa. Kéngkén desa kredit. Tapi desa kredit. Mana nanti kredit kita kéngkén itu, ayo. Lembaga Perkreditan Desa. Mana kéngkén desa kredit, iya. Sing desa kredit. Apa? Desa ngelah lembaga perkreditan bojog. Bojog sih kredit. LPB ada. Lembaga Perkreditan Bojog. Ayo, ayo. Eh, cicing, ibu, eh. Ada ci bojog kan ini? Lembaga Perkreditan Desa, desa ini kalau LPD, Lembaga Perkreditan Desa, dari LPD, LPD. Lembaga Perkreditan Desa, LPD, lan duénan bareng. Lan pada duénan. Lan pada duénan. LPD, Laba Pura Desa. LPD. Apa? Oh, Laba Pura Desa. Lan jangan LPD. Apa dong? Lan PC dum jangan. Padahal ini madewa saksi, artinya kayak genis aba hukum. Jani Dewan Penyarikan, apa yang luir Ida Betara sami. Dewan Penyarikan, Ida Betara Rangkup Sedana. Pokoknya upa saksi yang bani macam-macam nggak mau masyarakat terkena alo. Oke, tuh. Nah, kalau itu gunanya madewa saksi, janji ini ke Tuhan untuk membangun kebenaran LPD. Maka LPD lo masyarakat semua sejahtera. Oh, kalau ci latih tabung PCB LPD. Hah? Nabung LPD. Tabung nih. Nah, bunga. Bener. Ci ngaji nak belog lenga. Itu sih maksudnya gini. Bunga itu maksudnya gini. Pis itu memanakan. Pis manakan. Ini pis. Betul. Enggak? Ini pis mana? Habis saya tidak. Ini janji bunga ada apa? Bunga itu adalah jumlah persentase dari jumlah uang yang kita taruh di LPD. Itu makanya bunga. Boh, jadi nawang. Bukan, ketika betul, tapi masyarakat pang tahu apa sebenarnya kéngkén sistem LPD. Iya, gua tahu, ada jangan apa sih LPD. Tadi saya Bismillah. Ada. Makanya gitu, cara jadi cang jujur, kenapa cang pedih? Ampura nggih, ibu-ibu nggih, wénten mriki nggih. Nggih. Boya ya tiang nyelék nak luh dan Bu. Tiang lah jelék, Bu, kurenan tiang yang mémén tiang berangkat mayegan. Masalah apa? Gara-gara ngaturin canang. Jadi gini nak praktisan. Nggih. Tuh bin, apa namanya, ngain canang langsung ceper gitu. Sampai beli ceper kan? Iya. Di peken. Mahal. Dija beli pang mudah. Ini di apa namanya, di Tegalinggah. Di mana? Di bengkel di jalan-jalan. Udah ke bengkel beli ceper. Itu ada di pengkolan di sini melayani tinggi dan ceper murah. Eh, bojog, tuh sing ceper, ada nih ceper. Mau beli cang ceper, masalahnya sing ditu. Zaman pidan nu zaman Covid, kurenan cang kan sing ngelah gaé. Tiap hari dia ngatur canang. Dadi, keadaannya nitya karma puja. Apa tuh? Mayadnya tiap hari. Oh. Dadi, tadi dia masalahnya pidan penglingsirnya sih tiap hari. Ya pidan ngatur canang kang wadi lain-lain nih. Oh, yang Jumat ini lain-lain. Di lain-lain nih. Oh, yang Jumat itu di pelinggih-pelinggih. Iya, iya, iya. Ini di lain-lain, ini lain-lain, canang dulu yang di pinggir. Oke, itu masuk lain nih. Jumat jadi pelinggih. Lain nih. Di pelinggih. Macam tuh soleh, eh. Iya. Di tengah, eh. Bener, bener. Kena yang ngatur, sing. Tadi kenapa sih tahu? Maksudnya lain, eh. Gitu. Ya, pidan mengisi di kita. Dumun yang siang di lain kan ada canang, oke? Nah. Ya, pidan pasti lain. Kenapa nanti lain? Kenapa? Pang maan ngomong las lemengan. Oh. Pang maan dona makepitan. Pang maan bunga makepitan. Oh, pang sing berat raga mayadnya. Mayadnya. Dan besine kan ni pidan alu menang inget rahina sama mémén atau canang. Tahu apa tuh rahina? Iya. Ya, jadi tiap hari atau canang kan sing tahu rahina sih. Ya, pidan tiap hari, tiap apa, tiap rahina atau canang, tahu apa rahina? Iya. Penakuan mau panangnya. Mé, rahina apa jadi? Eh, boleh nggak? Kejam kliwon jadi panas semua dia. Jamone nu ci melali masih panas mati, pang selamat, pang icén segar, pang sukses benar. Itu nak pulang. Masalahnya sing ditu. Jani kurenan cang mau magaé. Sing mau ngatur rencana. Begitu. Mémén cang boleh ngatur rencana. Nih, nih ngatur rencana nah, Mé nah. Masalah mémén cang. Nah, lo. Sing gitu. Ya orang nah kalau nengke. Iya, tuh. Nah, cang ada orang nih. Jani perang dunia ketiga apa jadi? Nih badan merto metemah wisyo. Akhirnya ngéngkén pada kurenan cang dengke mulai ke kamar. Ya kan di kamar pintu dari korban. Cuma pintu cekok. Keras nah, Dik, nah pintu cang gedé cuma. Iya. Bén gedé ya, Bang? Iya. Ah. Eh, bojog lambat. Orang ayo kan boleh gedé. Iya. Tepung. Pintu namanya si pintu. Iya. Aduh. Iya, mau kurenan cang gedé pintu dari korban kan? Weh, aget berarti cang kurenan terjadi. Ingat. Nah, setungkara 19, 20 apa, 14 tahun cang kurenan. Oh. Kanti jani panak ku SMP, sing kain kurenan cang belakang pintu. Oh, berarti polos kurenan dia. Biasa ngamuk. Berarti saya belakang pintu. Umah sing misi pintu. Korden kan pasang cang. Iya, sing misi léklé orta. Sing orta sing tahu aja. Berarti sing bisa mengatasi istri itu. Maksudnya kan? Kurenan cang apa terarame nanti? Temperamen. Oh, temperamen kurenan cang. Baik, kan? Apa penting temperamen luar biasa. Ngamuk. Ngomong ini. Mencelak buka kamar, eh. Hah? Baik, baik, baik. Ya, gua mencelak buka kamar, eh. Langsung nggak bilang pintu, eh. Enggak. Saya langsung buka kamar, eh. Udah. Yo, langsung. Geblek, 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 geblek. Iya, kurenan cang kan ya, dia gedé, pintu geblek. Pintu geblek. Iya, Ci. Kurenan cang gedé, mencelak buka kamar, eh. Hah? Saya pintu geblek, geblek. Saya langsung geblek. Hah? Yo, langsung geblek, geblek, geblek. Gedé, Beb. Lah, kamu mana lagi? Geblek, geblek, geblek. Terus geblek, geblek. Apa? Geblek, geblek. Kita dapat ini, belum, kita belum. Ah, ah. Nah, pitu, langsung mémén cang ngemul, sauh canang wadah narik langsung ke sana, langsung ke kéné jalan. Wah, mémén ci to. Iya, kadén ci. Kadén cang mata gedé ci. Eh, ci, cing, ci. Mémén to umur 75, bin misi sakit asam urat nih. Bukan sakit sarang surat apa ci? Sarang surat. Asam urat. Wéh, kenapa? Sam-sam surat. Apa sam-sam surat ada juga boleh kan ini? Asam urat. Ya mémén cang, ya mémén cang, tapi yang nak pido ya jani. Oke. Melér. Oh, berarti mémén ci ke kéné. Ke sana, ada rencana. Oh, mémén ci ada rencana apa yuk? Mémén cang. Gitu. Makanya iya ngatur canang. Oh, ngatur canang yang zaman pido, ngatur canang ya jadi melér nang. Apa melér? Iya pindah nang ngatur canang nganggo so. Jadi? Iya jadi nang ngatur canang nganggo mantra. Berarti jumah cangé dilah. Dilah, inggih. Tidak aja jadi patuh. Patuh, inggih. Ngatur canang sing nganggo mantra. Apa? Nganggo limo. Iya, iya, sing. Masa ngatur canang nganggo mantra? Oh, ini canangnya menék terus. Sing gitu maksudnya. Udah, udah, udah. Sing, ini bener. Kan nang ngatur canang. Cuma canangé, jangan lima menit ini. Men canangé iya. Iya, itu tadi, itu tadi. Si peragané gaé, sing iya. Iya, nih. Ngatur canang maksudnya puja nih. Oh, puja. Ya, pindah nang nganggo so, jadi nganggo mantra. Jadi nganggo mantra. Mantra. Ini model ini, Om Namo Lapanca Pacara Guru Paduka ya, Namo Swaha gitu. Ya, ya, biar pindah nganggo so. Nganggo so. Iya, nganggo so. Kenapa nganggo so? Karena ketika linggih ada ngenah ada madan canang, sesungguhnya pun linggih aksara. Wih, biar banyak. Ini banyak ini. Semenjak dari mangku nyerem-nyereman, satu aja. Eh, bagian mancing angon di madan buku tua nah. Kalau ci bisa membaca buku, ada ci, bagi paling hebat dah. Nak pidan, lingsir pidan, jauh lebih hebat, tapi yang nengil. Ijo hebat. Iya, ijo lah orang yang linggih aksara. Ijo. Canangnya jadi manusia, canang jadi apa jadi? Lupa. Lupa udah di madan api, aksaranya A, ketaranya Brahma. Bisa. Jangan. Mana kita udah lagi? Ketis ya. Ketis ji, iya dong. Iya dong, aksaranya Om, ketaranya Wisnu. Bisa. Mana kita udah lagi? Ayah apa? Ayah apa dia? Kedua itu dia apa musuh? Angin. Angin, warnanya putih. Aksaranya Mang, ketaranya suara, wakala angko Mang, tinggal lunas ijo, Ratu Betara. Oh, gitu. Saja tuh. Mesti pada jam lo rumah jangan tuh, Pak. Saya melihatnya tuh. Bang udah melihatnya. Bisa Bang Mola sewai. Udah lah, wai, Bang. Udah lah, canang. Saya nggak mau canang. Mau apa lo? Mau rokok. Tapi dah. Lu jangan takon kecil yang dia rokok apa, Bang? Api. Ida Betara Brahma ngadeg. Bu Ida rokoknya apa ke bibih? Ke bibih. Apa isinya? Puas. Apa tuh? Iya. Betara Wisnu. Sedot jadi. Apa musuh? Anus. Warnanya putih. Ida Betara Iswara. Brahma Wisnu Iswara, Mangkali Katih. Iya. Ada siapa Betara lu? Makanya gitu, man. Angkala tinggal lunas ijo kan, angkala yang so dini jam rumah aja patuh nepitan. Iya, bener. Niki patuh aja mangku so, aja mangku. Ya mémén dia nang kéné so. Tuh. Biar ada canang tadi, biar ada bangunan paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Coba, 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 cang di Betara nih. Ayo, coba, coba. Tuh, paduka Betara. Biar ada canang tadi, biar ada bangunan paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang, inggih, no. Minggu itu mémén ci maturan di Merajan nyai onyo stroke ke Betara. Coba ada Betara. Ayo, Bang. Duh, paduka Betara. Yang ada canang tadi, yang ada bangunan paduka Betara. Duh, paduka Betara. Tadi sih kesiap. Betara jangan bongol. Belum, Betara aku sih kesiap, kesiap. Tuh, Bang. Iya pas ngambil canang di pelinggih, kurang jam besuling kamar. Jangan dikurang. Ayo, ayo. Kamar itu misi pintu. Misi umah aja sih. Duh, paduka Betara. Tiang atur canang tadi, gereja ratu pakulun paduka. Paduka canang siap. Nak lu emosi tuh. Anak. Duh, paduka Betara. Tiang atur canang tadi, gereja ratu pakulun paduka Betara. Leda pakulun paduka Betara, ngicén kerahayuan. Ya pasti sampai mémén cang urat cang. Mungkin tombol mémén cang ayam. Sek. Ayam. Ayam. Tuh. Sing nu kita sawe, iya, mau berubah. Iya. Kulon, boy. Cang tua-tua ke muangi. Alo ji hidup ni makurang namai. Kurik ni alis ibat pensil, dengkol ni bungut ni balistik, cang tua-tua lencang begelap, cang orang ngatur kaya. Oh, kene cara ni, eka cakal bangkal. Cang langsung buka hidup yang dulu. Hah? Mapa lawang di rong dulu. Nyengking hidup. Mabaos idup. Inggih, baos idup. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Ida Betara di Padmasana di lantai tiga, kudun masih di lantai tiga. Ada lantai tiga. Paling dulu udah naik. Bukan tegah Padmasana, langsung dua dia. Wow, menyalahi. Betara di Leboh. Oh, di Leboh. Ingat, ingat, ingat. Ingat. Bercanda, bercanda. Iya. Dija ada Betara di Leboh ya. Di lawang-lawang. Tapi lawang adané. Ya benar, orang dibagi ya dulu. Apa? Angkala adané karang. Karang. Kara ang. Kara. Kara konsonan, ang aksara. Angkala yén pelih ban ngejang balé, pelih ban ngejang pelinggih, nama badeng karang, dadi angkara. Angkala nak maiyakan kepanasan, angkala dibagi telu. Apa? Ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut sanggah, natah, leboh. Leboh umah buta, natah umah manusa, sanggah umah déwa. Déwa. Iya, melihat jumah. Tadi melihat? Jumah, kalian pada bosnya sanggah. Apa adané? Jeroan. Ada jeroan? Siapa pada kan ini? Dija jeroan déwa. Déwa iya nih. Déwa haji, déwa haji. Itu satu orang jadi wak ngomong ayah nih. Main menghibur. Menghibur. Ada batas waktu sampai jam dasar. Oh. Ingat. Jak lima ya, tau. Hei, nah, kenapa sampai jam dasar? Prosesi Pak Midang memargi. Ida Betara jagi ka budal ngalih bos. Ida ka mudik. Mudik. Ada jani sesuunan konyang kedung. Sami lunga Betara. Ah, kayang ka budal. Lu ciri to. Ida Betara sami tedun ka kayangan, Ida Betara akur, kenapa iraga dadi manusia sing akur? Kita contohlah apa yang terjadi dalam proses ritual Hindu di Bali. Oh, makanya gitu.